কি আপু Okay, okay. Wow, excellent. ম্যাডাম লাইসা বুদ্ধি খড়ি খুলিয়ে নিয়ে এটা করছে খুব সুন্দর হয়েছে। ডবল করি এই যা খা ডবল কর শাড়ি একটা দেই ডাউন কর সুতাটা দুইটা এই যে দড়ি দড়ি মাঝখানে দুইটার মাঝখানে দড়ি দিয়ে নে দাঁড়া ওটা তুমি সাইড জলদিছে ভাই বসো। না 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 তোরা একটা খাবে করে আসে সেটা তো শুধু পাখি One. You are group one. Group one, please explain me how you make the bars on string. Place the bars to piece paper. 2. Cut out the bars. Twice. Yes. Bar on I on is. 4. Put glue on glue. Okay. Group two. Explain me how to make the bars on string. How to make the bars of string? Firstly, we place this bar and twice piece of paper cut out the bars and draw on I on it. Secondly, we put glue on side of a bar and lay a piece of string across it. Place another bar on top so the string on inside. Replace with the other bars and pieces of string. Thirdly, tie the string to the handle. Thank you very much. Scout class, let's go.